Javier ang atun Baganihan. May kabalaka sa Kinapigus, mapag-un ang panindugan. Kamatayon ginatubang, pagpalangga sa katawhan. Piloy, Piloy kang Antique, binirayan, dugos kang imong kaaram. Nangin musika sa amun dughan. Kruhay Piloy, kruhay Piloy, Piloy kang Antique. Kruhay Piloy, kruhay Piloy, Piloy kang Antique. Kruhay Piloy. Ang kasaysayan mo ginaistoryahan. Ginpanggas buhi nga paglaum, kultura kag matarong nga paghimanwa. Nangin mapusulanun hasta kadya. Bugay sa Antiqueño ang kabuhi mo. Piloy, Piloy kang Antique, binirayan, dugos kang imong kaaram. Nangin musika sa amun dughan. Kruhay Piloy, kruhay Piloy, Piloy kang Antique. Kruhay Piloy, kruhay Piloy, Piloy kang Antique. Piloy, Piloy kang Antique, binirayan, dugos kang imong kaaram. Nangin musika sa amun dughan. Kruhay Piloy, kruhay Piloy, Piloy kang Antique. Kruhay Piloy, kruhay Piloy, Piloy kang Antique. Kruhay Piloy. Today, Antiqueños commemorate the 35th death anniversary of our slain beloved Governor Evelio B. Javier. He was the youngest governor of the Philippines at the age of 29, with the famous line, "Ang pwesto sa gobyerno, bukut burugasan, bukut paranublion." Now, let's look back the memories of Evelio with the help of the father of Kinaray-a music, the very dear friend of Evelio, the last person to see Evelio alive, and one of those brave men who took the bullet for Evelio, Engineer Bernie Salcedo. Ang kanta nga Saksi, amo dya ang nag-inspire kanakun bilang saksi kang mga nagkapuraut kang pangabuhi katong panahon kang dekada 70 ukon panahon kang martial law. Indi ko mabatas ang magturuk sa bata, tuman gid ang kapintas kang mga nagpabaya. Sahi kang piso nga sa inang namulag, inabutan kang sirum, sin-o ang indi malangkag? Sa diin mapasirong, sa diin magahukmo, maramig ang gabii sa nagaisarahan. Indi mabaribadan ang tanhaga nga baratyagun, ang nagtumbok sa akun nga tagipusuon. Dagway kang panahon, ginpakita na kanakun, pinahi nang dulum nga nagakulap sa mata natun. Daw bag-o ako nga tawo, kar-on lang magsugod magdamgo, hay wara't gabato sa kalibutan, daw aso nagalabay lamang. Duro ang irikuton nga nababayaan natun. Duro may saraptun sa kahimtangan ta kar-on. Duro ang irikuton, kulang ang panahon. Ano pa ang ginahulat natun? Lay, lay, la, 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 lay. La, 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 lay. La, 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 lay. La, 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 lay. La, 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 lay, lay, lay. Kahit nga dungganun kang mga manunubli, igaambahun, kaliwat nga may daitun, kay si Bathala, pirmi ta ginadumdum. Magpakatutom, ikaw nga saksi kang mga hitabo nga nagararagi, mangin paramangkutan ta sa urihi kang atun nga maraptas. Magpakaisog, ikaw nga saksi, Antiqueño. Amo dya ang kanta nga nagbag-o kang akun nga panurukan, nagbag-o kang akun pagkatawo, kag nagliwan gid kang akun nga mga plano sa kabuhi. Dya nga kanta, nahimo tungud kang akun pagpakig-imaw kay Evelio kato nga mga panahon. Kag kon akun madumduman, hapon kato, ginhagad ako ni Biloy nga magtawas kana kay mamasyar kami sa mga similyador kag makapaghinun-anon kananda. Sa amun pagpadulog sa baybay, hay dyan kami sa likod ka Kapitol nag-agi. Naagyan namun ang sangka babayi nga nagapadidi kanang bata sa biberon, nga ang sulud kang biberon tuba. Kag natural, ginsaway namun nga malain ra sa health kang bata. Pero nagsabat ang babayi, ang nanay kanamun nga, "Paano, Gob, kay wara pa gani kami kaigma mo. Si tatay na kadya, wara siguro nga pag-abot na to karon may dara to nga riyapunon. So, kami pwede magturog nga makainum lang ka tuba. Pero sa ang bata nga dya, kon indi makatiti dya, kay mga more or less 1 year old pa lang ang bata. Natural, kon gutom, mapasingit dya kag magsagad ka hibi, kag sa sobra nga hibi, sakitan ka busong, kon ano pa ang matabo kana." Amo dya nga hitabo ang nagtanum gid sa akun nga isip, nagtanum sa akun nga baratyagun, nag-abri kang akun nga panurukan, kag umpisa kato nga adlaw, nagbag-o man ang akun nga mga pagginawi, kag pagpakig-imaw ko sa mga katawhan. Ilabi run gid sa mga pigado nga mga katawhan. Rugto, amo to nga adlaw, sangka pinasahi to nga adlaw, tungud rugto ko nakita kon ano ang klase kang pagkatawo ni Evelio. Ang ana nga pagpalangga, ang ana nga pag-ulikid, ang ana pagkabalaka sa mga pigado kag sa paraabuton kang mga katawhan. Rugto ko nakita nga tungud kang kapuraut katong martial law, ang mga katawhan, kon ano run lang nga paisa-isa sandang pangabuhi. Daw mabatyagan ko liwan nga nagakatabo liwan ang to nga mga sitwasyon sa dalagan kang pangabuhi ta sa tulad. Kapin pa kang nagpuraut man ang ekonomiya, tungud kadyang COVID nga pandemic. Kag ang rugya natun makita kon ano nga klase man ka pagpalangga ni Evelio sa ana nga nasyon. Tungud kato gani nga adlaw, supposed to be, mahinun-anon kami sa mga similyador kon ano ang epekto kang higko sa binit baybay kag sa kaduruhon kang mga similya nga anda masagyap. Hay duro katong panahon, manimilya pa pagbugtaw nga pagkaaga. Wara't sulud ang busong, ramig ang lawas, matusmog sa dagat, magbuldos para makadakup ka similya, hay ibaylo ria ka bugas pa. Or ibaligya sa postor ang similya, agud makadarawat bugas, agud may tig-angun kag pamahawon sa aga. Mapati kamo, sa baybayon ka Bugasong, pati maestra nagapangsimilya, kapin pa kon Sabado, Domingo. Bunga to kang mga paghimud-os nanda ni Evelio, kag kang mga iba pa nga mga kamal-aman, ilabi run gid mamensyonar ko gid si Manding Rita de Velos kang Malandog, nga nagapakig-away, nagapakigbato para nga magnami ang presyo anay kang similya. Sa kamatayon ni Evelio, ginadumdum ko man ang mga katawhan nga nakabulig kag nag-uyang man kang andang nga panahon, kang andang nga kasulhay para sa kaaraydan kang andang mga kasimanwa. Kay duro mabatian ta pirmi, makabati kita kang istorya o sugid, parte sa nasyonalismo, parte sa love our country. Pero si Evelio ginpakita na ang anang love of country kag sa anang isigkatawo paagi sa anang nga buhat, bukut sa sugid lang kag sa mga promesa. Gintinguhaan ni Evelio nga mabatak ang pangabuhi kang mga similyador. Rugto ko nakita ang willingness ni Evelio to give when there is no more to give. Nga pati ang kasulhay mo, pati ang katawhay kang pangabuhi mo, itaya mo para lamang kon palangga mo gid ang mga katawhan. Kag ang pinaka last recourse, taya pati kabuhi para sa karaydan kang katawhan. Ang amo to nga nasaksihan ko. Amo ra nga ang kanta saksi tungod kang bahul nga epekto sa akun nga kabuhi. Plano ko pa mapa-Amerika, wara na lang. Kay nabatyag ko gid nga duro kami nga dapat magbulig kay Evelio para sa karaydan kang mga katawhan. Nagatuo may langit gatuhaw, bisan pa sa balay kang mga banayaw. Nagawigi, nagatiyabaw, nga natunug ginbayaw. Ay daw amat nga nagapadlos ang damgo nga akun ginhakut. Agto dya akun naagyan, gaparangadi ang mga abyan. Kag sin-unon nga may kinalanton, nagapanawag tawas kanakun. Kag ako man ang nakigunong, nakimakas, nakigbatas. Pero ay kon na malayo pa gid ang paghari kang kalinong. Ay kon sa diin pa man, kag kon si-sino man ang malabutan kadya nga panawagan, abi sugidi kami, bala may kapuslanan ang pagpaturo kang dugo, ang banwa panimatyan. Kag akun ginpadayon, naudlot nga pagpanglakatun, kag sa tunga kang kadulom, damgo nagtuytoy nga bituon, rugto sa unhan akun nalabayan, ang mga nagparalangis nahamukan, ay ang laban kang mga tinugyanan nag-ubanun kag nagtalang-talang. Iba run ang ginalaylay, iba run ang kalibutan, iba Abi sugidi kami. Bala may kapuslanan ang pagpaturo kang dugo kag pangimatyan ang kadungganan. Katarungan, kahilwayan, agud maangkun ang kalinungan. Si Evelio kato haros wara nagapahuway kang anang libot sa bilog nga Antique, kag nakaimaw ko man si Evelio sa may Tibiao, sa Malabor, Tibiao. Nakaimaw ako kana ligid-ligid sa Binit Baybay. Hay nagapanabo, ginakalitan ni Evelio nga makaistorya ang mga nagapanabo kang isda, nagahulat nga magdungka ang nagpalawod ukon nag-agto sa punut, nagbatak kang bubo sa punut, kag para mamangkutanun kon bala nagaduro o nagaiwat ang mga dawi nanda. Kag lipay si Evelio nga makapakig-imaw sa mga mal-am rugto sa Tibiao. Amo dyang iba nga mga mal-am nakita mo sa picture kang pag-agi ka bangkay ni Evelio nga nagabiringig, nga nagakiriwi, mga baba kahibi, hay ginabatyag nanda ang mga time nga nakapakig-imaw si Evelio kananda. Ahaw nga gobernador, makaimaw kanimo, mabisa pa kanimo. Mga mal-am rugto, mga kababayen-an. Kag si Evelio man, on his part, happy si Evelio makapakig-imaw sa mga katawhan. Kag dyan sa Tibiao, Malabor, kon wara lang kamo kamaan kon ano ka ang kalipay ni Evelio makaimaw sa ligid Papag Boys. Siya nga kaimaw ni Anhing Nelson Labrague. Kay every time nga makalabay si Evelio kapin pa kon gabii, mahapit rugto sa papag nga ginpreparar kang mga kabataan. Hay naluoy sanda kay Evelio, ligid lang sa kilid baybay. Ti ginpaobrahan da ka papag, amo ra ang tawag kananda to, Ligid Papag Boys. Sa Tibiao man nga dyan, natabo, kag nangin saksi ako liwan kang ano nga klase ka tawo si Evelio, ano ang ana nga pagkatawo sa pagpakig-imaw sa mga kubos. Naguba ang Dalanas Bridge, pinakalabug ra nga tulay kato nga panahon. May amo ra ang bridge nga kuon da, may baylihan sa tunga. Hay dyan nagasugalaway sa baylihan, daw plasa-plasa, dyan nagasugalaway ang darwa ka sarakyan. Hay ang rayu mo kon mahulat pa ikaw to sa pihak nga palampasun mo, so nagasugalaway dyan, gasayloanay ang darwa ka, ano, darwa ka sarakyan. Ti hay nagguba, kinahanglan makatabok si Evelio, hay ang inaugurasyon sa pihak ka suba, sa barangay dyan sa takas kang, ano, kang suba, sa tulay kang Dalanas. Kag ang ginhimo kang mga katawhan, nag-obra sanda balsa. Kag sa balsa nga ra, dyan gasakay ang mga tawo, may kalat ra pihak-pihak nga nakagaid to, ginabutang ra ka kuon da, kapitan de balsa. Tawag nanda, kapitan kang balsa. Nga sakay kamo dyan, butangan ra, gapanaw ang balsa, pagto balik ra. Okay, si Evelio may ugali karon nga wara na ginagamit sarakyan ka province. Number one, karag-karag man ang sarakyan ka province, hay wara't kwarta gani ang province. Sara ka purdoy nga probinsya ang Antique kato. Wara man it sources of income, unlike lang dyang may IRA ang mga probinsya. Kon siguro panahon ni Evelio nga may IRA ang probinsya, baw, bahul guro ang development nga natabo. Amo ra nga ang similyador, ang kita, May mga, ano pagtawag dya, ginapa-bidding pa kauna, binitbaybay natun nga dya mo. O, may konsesyon. May konsesyon. Kag ang konsesyon nga dya, gabayad dya sa munisipyo or sa probinsya, agud to may kita ang sangka banwa. Unlike lang kadya nga pati barangay, may pundo. So, amo ra nga ginaandaman ni Villo gid ang mga local resources natun. So, rugto kato, sa suba nga to, si Villo nag-abot, anang sarakyan, hiniraman. Hiniraman. Wara't ngaran ka official use only, province of Antique. Wara. Ordinaryo nga sarakyan. So, saylo man kami. Sakay man kami sa may balsa. Karon si Villo, naanad to nga wara ginaserbisyohan. Nga timplahan mo kape o kon ano. Kon mahimo pa lang tana pa matimplahan, tana pa matimplahan nimo. So, sakay kami, butong kang kapitan to ang balsa. Bulig si Villo ka butong, bulig man ko. Tapos si Villo sa likod kang kapitan dya, ginsiko pa kang ano. Git imo to, awat kaw, karon bro, mabalik ta, mabalik ko lagi ay manug-abot pa gobernador. Wara kamaan nga gobernador to ang ginasiko na. Masadya karon, pag-abot sa pihak pangpang, si Villo nagmunung lang man. Wara man gani magkuon man nga, "Ako ang gobernador, ako ang nalat nyo." Wara. But rather, nagmunung lang man. Pag-abot sa pihak pangpang, sugalaw ka maestra, si Villo kag, "Gov, welcome!" Butangan kang garland. Daw makupos ang tawo nga nagsiko kana. Kag sa program, instead nga karaan ni Villo o insultuhon to ang tawo nga to, gindayaw na pa ni Villo. Kag rugto naumpawan ang tawo. So, daw budlay, no? Budlay nga amo ra ang imo nga rangko, tapos sikon ka kang ultimo. Nga, kag iba kara maugut pa, eh, "Wara ka gani kilala kanakun. Ako ang gobernador." Na, mga amo bala ra nga mga bagay. Rugto ko nakita ang kinalain kang pagkatawo ni Villo. Sakay si Villo, maagto kami sa norte. Tapos, gulpi siko ng driver, "Dali lang, dali lang, dali lang." Mamo ang daan nga aragyan dyan kara, pagtukad mo sa, paglampas mo sa may Dalanas, tukad ra mo nga kag batuhon pa bi, indi ka padasig dyan. Arambusan dyan na. Duro gin-ambush dyan kara. Abi namun nga may ambush. Pangarabang man kami. Tapos kuon ang driver nga, "Uba, tinis mo, uba, tinis mo." Tingala, tingala driver to. Nga ubahun, napauba ka tinis. Suksok na gali. Hay, maintra sa basketball kang mga kabataan to. Ti kay ang sipal to, karbaw, kapin pa may pusta, bi. Kundi karbaw-karbaw gid. Sikwanay. Ti, tapos, basta ang prapit mo, intra ko anay, bi, pabalas lang ko. Tapos, wara man gid nga gobernador, turuk lang man kami. Ti ginpabulos man tana. Sadya karon ay duro nga siko naguman na kato. Tapos kang nabalasan, kuon ta, panaron ta. Namangkot man ang tawo. Diin mo magto, sin-o to? Amo to si Villo, amo to gobernador. Daw maano liwan to ang gasiko kana nga ang ginasiko na gali gobernador. Wara gid si Villo nagreklamo. Si, amo ra, kag lipay si Villo, makaimaw sa mga tawo nga to, sa mga bata nga to. Grabe nga klase ka personalidad, no? Daw wara magsaka gid ang poder sa ana nga ulo. Sa gihapon, nagpabilin nga humble. Naintindihan na ang sitwasyon sa kabarangayan. Amo ra gani nga ang ana nga pagparapit sa pumuluyo, tuyo na ipabatyag sa katawhan nga, "Rugya ako, hay palangga ta kamo, ginaulikdan ta kamo, gusto ko maman-an ang dalagan ka pangabuhi nyo, kag kon ano pa nga programa ang mahimo natun para kaninyo." Amo ra ka relevant nga klase ka leader si Evelio kato nga panahon. Dumduman ko, lipay gid si Evelio man makig-imaw sa mga market vendors. Dya sa, ano, dya sa bukut business park, pero kuno tindahan ka San Jose tawag da dyan kara, eh. Dyan kara sa kapihan ni Pidging. Pirmi kami gapangape ni Evelio. Pidging Ortiaga. Hay, magkape gani dyan, ha. May music tana dyan, mo. Ti, pirmi gatawas si Manding Bukay. Bukay. Kag si, kuon nanda si Miss Happiness Matiliano. Si Manding Itang Matiliano. May saot-saot pa ra. So, gatiripon tawo. Kag oportunidad man kina si Villo nga makapakig-hinun-anun sa mga market vendors. Kag ay gapamangkot, diin nagahalin kapital ninyo? Kay man-an ni Villo nga grabe man ang mga kapitalista, magparam kwarta, 5, 6 man. Ti, gabawi man ang mga market vendors sa presyo ka baligya nanda. So, sa dyan kara istorya si Villo, kung pwede, agan-aganun, hay tanan apektado ka kapuraut kato nga panahon. So, ba dyan kara man pirmi ginadara ko Villo. Ay pakantahun na gani ako ka mga karay-a nga kanta. Ay mas maintindihan. Kapin pa laban ko nga kanta bay may social nga aspeto bay. Nagapamukaw bala nga mga kanta. So, amo rang nanamian nga dar-un ko pirmi ni Villo. Aside sa, ano, masaot-saot pa ra kanda ni, ano, kanday Manding si Mrs. Happiness to. Saot-saot sanda mga, siguro kon nauso guro Zumba kato, kag TikTok, sigurado ang mga mal-am darwa nga to, puro mga malipayon to mo. Ma-TikTok kag ma-Zumba to, ti, kato nga panahon medyo hula dance lang anay, medyo giling-giling ang hawak bala ka mga mal-am. Ba, nami palakpak ka mga tawo. Kay sa kanda ni Mrs. Happiness, kay Manding Bukay. Aside kang mga market vendors, ang rugto ko man nasaksihan kung paano makig-imaw si Villo sa mga government employees. Kung makaimaw si Villo sa government employees, ang mga tawo man lang gid ang nagaprokurar gid nga makapungko gid si Villo kon ano. Villo pa nga kon diin lang to magsangga buli nga pungko man to. Wara to gapili mga kapungkoan na. Kag indi bala nga kon ano si Villo, kon dyan tana, tana gid preside meeting. May grupo kami kauna nga kon tawgon Villo namun 10-10 Club. Ay kauna ang sweldo mo one day, 10 lang ka pesos ang one day. So, 10-10. So, magsweldo gani ra, amot mo ang one day mo. Ay, ibakal ra ka beer. Kag dyan kariya, sa 10-10 Club, ginaistoryahan ang dalagan kang pangginobierno. Kag dyan kariya, kon sin-o duro bakal nga beer, tana preside, bukut si Villo. Tay wara kwarta si Villo, kundi wara tana pirmi ga-preside. Ang mahilig mag-preside, si ex-governor Plameras. Ay, ti aside nga abogado, duro kita na, may SP pa lang tana kato, board member pa lang tana. Kundi tana pirmi duro bakal nga beer. Kag ti tana duro man inom nga beer mo. No? 10-10 Club. Sa UNI. Pero, balik ko sa empleyado. One time, agto si Villo sa Infra. Provincial Engineer's Office, Infra ra kauna ngaran na. Ba, ti, pagkakita kang mga tawo, amo gid to indi gusto ni Villo. Nga kon ginapaobra kaw, galigoy-ligoy kaw. Basta tapuson mo obra mo, bisan di ka mag-report sa opisina. Si Villo nga to, wara man to nga sulod gid sa prescribed uniform. Ay hambal na, ang amo, bisan pa Amerikanahan mo, amo gyapon. So, pagkita ka mga tawo, kang mga panday, kag mga kaminero nga nagapaobra pa lang ka building. Mansig dakup kang kon ano lang dakpun na. Ti, pas kang ginaistorya kaninyo ni Sammy. Ang sara to, bag-o lang gid nga, bag-o na-drain lang halin sa makina. Ay, tusmog na lima na to, kundi nga, gaistorya kay Villo, nagabras ka lima na kay purti kainit, ayan na. Pero, amo pa gid tanan kaadlawan ay. Napit na ko to, ay chief ako quality control. Ti libot, "Bern, dali, ma-inspection ta." Inspection karon, nakalabay kami karon sa nagapangbutang tiles sa CR. Ti wara pa it mga dingding, una pa lang mga tiles, mga CR. Karon, rayo pa lang kita, Villo gid, bangian gid ang pagkaplastar ka, ano. Ti, amo ra mangkot Villo. "Ikaw, sin-o imaw mo rugya gaobra kadya?" "Ako lang, Gob, ako gin-assign da rugya." Ang kanami kato, kay indi mo makita nga nagaugot si Villo. Kundi ginmangkot na lang nga, "May martilyo kaw dyan? Rami," pagkuon na nga wara, "Rami ko na ito." Madasig man to mag-drum. Pagdawa na kay Villo, ubos na pamukpok ka matiko. Dya, tiko, dya. Ti, pagka linagapok na to, tararas mga tao. Kulbaan sanda. Ay, amo pa lang to nakakita ang mga empleyado kang gaagut si Villo. Pero not necessarily nga nagaagut. Kay pagtararas kang mga tao, ginkuon-an na administrative officer ko na tipuna ang tanan nga mga empleyado, ay maistorya ko nanda. Kag rugto naplastar ang sangka rambalanan nga, be the best, whatever, kon ang estado mo sa imo pangabuhi, kag kon ano man ikaw, driver kaw, be the best driver. Kon clerk kaw, be the best clerk. Kon teacher, be the best teacher. Ti rugto tana kato kay manug-layout kang ano. Ti be the best mason, mason pagtawag ka mga paras ka nga mga klase ka tawo. Ang masadya lang kato, kay ang tawo nga gin-assign nanda nga magpanakud ka tiles, bulag pihak nga mata, libat pa sa pihak. Paano magtadlung bay ang tiles na nga ang natakud na? Pero, ang nami kato, rugto naggwa ang rambalanan nga hasta tla kadya, applicable sa pangabuhi natun. Imol man kaw, whatever you are, be the best kon ano man ikaw. Be the best worker, be the best. Kon nagapamati OFW, kon sa abroad man ikaw, be the best OFW worker. So, amo ra ang mga leksyon. Tapos, naglab-ot kang istorya sa kon ano man nga klase ka proyekto ang ginapaobra kang gobyerno o mga proyekto nga ginaobra natun para sa tawo. Tinguhaan natun, siguraduhon natun nga ang ginaobra nga proyekto, kon balay dya, ang ginaobra nga balay, ang magaistar dyan kara, magapuyo dyan kara, bukut tumawo, bukut tawo-tawo, bukut tinawo, kundi ang maistar isigkatawo. Sara ria ka mga leksyon nga nabatian ko man kay Villo, nga dyan mo makita sa amo ra nga mga rambalanan na nakapasulud ang ana nga pag-ulikid, ang ana nga pagkatawo, ang paggakabuhi ikaw nga bukut amo, bukut kon ano pa man, but rather, isigkatawo mo ra. Kon pwede pa lang, tinguhaan nga mapabangon ta, mabutung ta ang mga ginakabus ta nga isigkatawo. So, kon ginakabig mo tana nga isigkatawo mo, mairo mo bala tuntuhon. Mairo mo bala nga kometiran mo ka graft and corruption, ang para kana imo pa. Amo ra nga lain nga klase to ka leadership ang ginapakita ni Villo. Ang ana nga, wara't sweldo nga, wara't nagaabot nga sweldo to. Ang tanan nga sweldo, galab-ot, ginabayad sa scholarship. Kauna, magkuon gani nga scholar kaw ni Villo. Tuod-tuod ra nga scholar kaw ni Villo, ay ana ra sweldo ang ginabayad sa tuition mo sa SAC. Ay duro kauna. Ang college man lang kauna, aside kang ASAT, ang SAC. So, ang duro nga scholar ni Villo, sa SAC gaeskwela. Although, may sara nga scholar nga sa Ateneo man, depende sa ana kapasidad, kag kon ano ang ginabuul na nga kurso. Kag I hope nga mga scholars ni Villo nga nagapamati, balik nyo man ay. Buligi nyo man ang iba nga, taw-i nyo man ka scholarship nyo, agud to nga makapamanggas man. Na may iba man nga mabutung kita para makatibawas man. Indi gid ako malipat sa mga Aplan Boys sa idalum ni Raul Garfin. Kay lipay gid si Villo nga makapakig-imaw kananda kadya sa kabukidan kang dyan sa parte ka Sibalom, sa mga rapit sa mga kasubaan kang Maoit, Tipuluan, Sibalom River, kay ang nagaimaw si Villo magpananom-tanom kang mga prutas kag mga mahogany dyan kara nga mga kabanglidan. Kag also man sa mga uplanders, sa grupo ni Anoy, Anhing Anoy Cabrera. Hay, hasta rugto ra sa, halin sa pihak Pangpang Suba. Dyan sa mga kabarangayan sa pihak ka Suba ka Sibalom, paagto sa Aningalan, tanaog luan sa Sitio Apong. Dya dyan sa Sitio Apong, nakita ko luan, kag nangin saksi ako kang kon ano nga klase si Evelio ka tawo, kon ano nga klase ka leader. Kay dyan kara nagpatudlo tana kon paano mag-arado, agud ma-eksperyensyahan na ang kabudlay, kag kon ano ang ginabatyag kang mga naga-arado, pagpainit. Hasta sa siguro pag-drive kang karbaw, ay kinahanglan gid ra nga skill. Agud to mapamatud-an nga bukut puro ka lang sugid. Pamatud-an ang ana nga pagpalangga kag ang anang ginasugo o ginaistorya o ginadamgo paagi sa tana mismo nag-eksperyensya magpang-arado. So, happy man si Bilyo makig-imaw sa mga priso. Kay kang ana nga panahon, rugya lang sa Antique, ako nakamaan nga ang mga prisuhan, wara, ang prisuhan rugya sa Antique, wara it rehas, wara it kudal. Ay mga priso, gina-training, kag wara it nagpalagyo nga priso kang ana nga panahon. Ay tungod nga pati pamilya nanda, ginadara nanda gani rugya. Ay, paobrahan, gaobra sanda kang malig. Kag ang mga kabataan na rugya run gani ginapaeskwela man sa San Jose. Natapos run ang anda nga sentensya, indi gihapon magralin. Hay ang mga empleyado sa gobyerno, kag iba pa nga mga nagapaobra rugya sa banwa San Jose, sanda ginatawag magpamanday kang andang mga asawa, ang ginatawag magpanglaba. So, mayad ang pangita rugya, sangsa kon mag-uli sanda sa anda nga lugar. Amo ra nga hasta tulad kadya. Ang duro pa nga priso dyan, nga buhay ra natapos sentensya na, indi mag-uruli. Dyan sa gihapon imaw kang anang pamilya. Mahilig man si Bilyo sa sports. Parehas kanato, naistorya ko mga nakaimaw sa mga kabataan nga nagsipal to karbaw-karbaw. Imaw naman ang mga priso, kon magsipal basketball, kapin pa kon Sabado. Wara to opisina, sipal basketball, imaw na sa priso, kontra nanda ang mga provincial guard. Kag naeksperyensyahan ni Bilyo nga ang mga provincial guard, ang mga priso, ginasiko nanda kon ibantayan sanda o mag-awang ka bola. Kag makuon si Bilyo nga, "Ako bala pabusla, ako pabantaya kana." Hay tana man makasiko sa provincial guard, agud to nga ipamukha na nga, paano bay makabalus kanimo ra? Ikaw ang gwardya na, ikaw manugbantay na. Ti, ay ako gobernador mo, balus ka kanakun. Mga amo ra nga sistema ang nagakaratabo. Amo ra nga bahul gid ang respeto kang mga provincial guard kay Bilyo. Amo man ra kabahul ang pagpalangga kang mga priso kay Bilyo. Kon nakatakras lang si Bilyo kato kang tiro, kang ginalagas tana, diretso na kato provincial jail. Kay man-an na pangimatyan tana kang mga priso. Ang problema lang, may igo bay rugya sa baga to. Indi makatakras sa pader. So, rugto tana naabutan, nagsulud na lang tana sa sangka shade house. Sa sangka CR dyan, o ralabhan. Ralabhan nga may CR. Ang mga gusto ko man ikilalahun. Hay ginakilala sanda ni Bilyo. Ang bahul nga nabulig kang mga nagaobra sa kooperatiba. Kanday Upo Yungke sa Barbaza, kanday Sisi Labito, rugya San Jose, mga rigi dya kang co-op, pirmi dya ginaistoryahan da, kag ginaplanuhan. Paano bala matudloan ang tawo magsuput? Masadya gani nga ang sitwasyon bay nga ang imo kinitaan sa bilog nga adlaw, husto lang pangbakal ka drapli mo kag bugas. Ano pa bay masupot mo? Pero napamatud-an nga rugya sa Antique ang pinakabaskug nga kooperatiba. Sa group to sa may Barbaza, may grupo man si Uka Maghari dyan kara, may mga Aplan Boys man sanda kara. Rugya sa Banay-Banay, may mga Paklang Boys dyan kara. Pero duro man dyan kara sa Milyador kag mangingisda. One time, si Bilyo, gintumpukan ka tawo, nagsaka si Bilyo sa ibabaw ka baruto, sa proa ka baruto, kag rugto nagwali. Rugto nagwali kang anang mga plano, mga damgo para sa mga katawhan nga naga-istar sa binit kang baybay. Amo ra nga palangga man si Bilyo kang taga Banay-Banay. Pero mamangkot kita, ano bala ang nag-mold kay Bilyo, kay Biloy, nga mangin amo ra nga klase tana ka tawo? Duro nga research sa akun, wara ako kapakighimo kay Biloy kang bata pa tana. Ang high school na sa Manila man. Pero pag-college na, may sa sangka homily kang obispo, si Cronin ang apelyido, Richard Cronin. Maestro na gali dya kang college sa may Ateneo. Si Cronin, maestro to sa sangka college sa Amerika, sa Jersey City. Kag ana ginhambal sa ana nga homily kay Ebillo. Si Ebillo sangka intelligent, super hardworking, kag si Ebillo wara lang naga-learn kang ana nga leksyon. But rather gina-reflect tana. Ano pagtawag gani dya kon mga Semana Santa? Nagapanganinaw, nagapamalandong, ginapamalandungan na kon ano ang leksyon nga riya. Kag kon ano man ang maisipan na, ginatanum na ra sa ana nga kaisipan. Ginatanum na sa ana nga kalag, natanum na sa ana nga baratyagun. Amo ra ang nag-inspire kay Ebillo. Hay maestro na dya sa theology, kag samtang nagaeskwela si Ebillo sa college, sa College of Law, si Ebillo contributing editor sa college. Kag tana ang presidente kang Supreme Council kang Ateneo. Plus, nagaobra pa tana as corrector kag proofreader ni Cronin nga dya, hay may libro ginasulat. Kuna, and believe you, kuna, mas aram pa si Ebillo kanakun mag-spelling nga Amerika, nga English takun tana Pilipino. So, amo lang ra ang pagkapinasahi ni Ebillo. Aside sa ang lesson, dapat i-reflect mo, kag let it sink kanimo ang importansya kang ra nga leksyon. Pangangkat dya sa mga kabataan, sa mga millennials, kapin pa sa mga uring tubo talaga nga daw pasupayan ang pag-eskwela. Kapin pa sa sitwasyon talaga dya nga may pandemic kita. Daw indi ka run ka, ano, no? Indi daw, ako bala indi ko ma-apresyar kon sang ano ang leksyon nga natun-an kang kabataan kadya. Pero kay Ebillo, indi lang pagtuon ka leksyon. It's reflection kag pag-internalize kang ana nga mga natun-an. And so, amo dya ang napakita ni Ebillo nga sangka ultimo gali nga probinsyano, probinsyano si Ebillo nga pwede mag-excel sa Ateneo. Nga ang laban ga-eskwela dyan kara, milyon bay ang kinahanglan ang tuition dyan kara, daw indi magkaramo man. Laban dyan ang makasarang manggaranon gid. Pero napamatud-an ni Ebillo nga halin sa probinsya, pwede mag-excel. And so, ang iba pa nga influences ni Ebillo is kang magsulud run tana sa politika. Pagsulud ni Ebillo sa politika, tana ang pinakabata nga gobernador at the age of 29, pinakabata nga gobernador sa bilog nga Pilipinas. Pero napakita na nga daw lain tana, indi lang nga daw, lain gid tana nga klase kang leader. Hay, ang tanan nga ginasugid nga katarungan, pagdamgo kang kahilwayan, kag kang kalinungan, indi maangkon kang sangka tawo o sangka, halimbawa, probinsya, kon wara it anay mabalik ang kadungganan. Ya, kadungganan mo nga mag-excel, kadungganan mo nga wara ka bala nagakapunaw kon kun-on ka nga buki, nga indi ka mapunaw sa mga kaimaw mo nga taga-syudad, ay duro ga-culture shock mo kon makapasyudad. Kon maman-an nga probinsyano ka mo. Pero amo dya ang mga gintinguhaan ni Ebillo, ang mabalik ang kadungganan. So, gin-encourage na ako kara kauna. Kang man-an na nga may komposisyon ako mga karaya, ginadara na ako pirmi to sa akon ko nga mga grupo, mga meeting na para kantahun ang karaya nga kanta. Kag pinasulat na ako kang mga, ang Pagkatawo ni Christ, ang Panagbalay, sangka street theater, nga sa Karay-a man, kag may mga kanta man riya. Ang gaintra dyan, mas duro, 600 ang nagapartisipar. Kag lipay ang mga kabataan kato. Nag-secondary press call conference, bilog Pilipinas, dya San Jose. Ang mga student leaders, mas duro pa oras na nga agto to sa Capitol para mag-interview kay Villo, sang sa mati ka leksyon da to. Inspired sanda mo kang mga ginapangpresentar ni Villo. Mayad gid to sa into-into si Villo, si Imelda kag si Doña Josefa Edralin Marcos nga nanay ni Marcos. Naintuan naman to, panaw rugya man sa Antique to endorse kang Binirayan. So, mga artista sa Manila, day stage director, si Ben Cervantes, hasta sa pelikula, gung-an to. Mga professor sa drama and music kang UP, Ateneo, sanda mismo gaagto kay Villo kag magkuon nga, hagada man kami to ay sa probinsya kang Antique. All you have to do is, bakli lang kami ka ticket. Kag libre agto nanda rugya para magtudlo. Amo ra kami, may grupo kami kato, ang Teatro Obrero. Rugya sa Antique, tudloan kami ka taga PETA, kanda ni mga gung-an nga mga stage director, scriptwriter, nga nagaarabot rugya. Hasta sa how to write song, amo to nga mayad-mayad gawa ang pagsulat namun kang mga kanta. Tambong mo na si Dante. Wara pa tana si Sammy kato mo. Bata pa timo gid kato, Sam. So, amo ra ang mga influence ni Villo. Kag parabasa si Villo. Duro ang, pag alas 11 gabii, maturog si Villo, tapos yapon, wara ra kundi pag-agto. Nga tapos yapon nga, maturog ra temprano, pag alas 11, bugtaw, mabasa na ka libro hasta mag alas 4, kag magturog liwan. So, ano ang Bible ni Villo kauna? Small is beautiful. Dyan kara nga nagapatag nga dapat makontento kita sa mga gagmay nga bagay. Indi kita mag-aspirar gid kang nga kita ang manag-iya ka bilog kalibutan. But all, dapat ay ma-aspire kita nga we have at least small things, ka tanan nga mga bagay-bagay nga kinahanglan natun sa atun kabuhi. Di kuon nga kita gid magpiko kag pala ka kwarta. Kag amo dya nga mga bagay, nag-insakto gid, tungod nga rapit kita sa bukid, rapit kita sa baybay. Hambal ni Villo, if we have the bisan small things nga dya, small quantity of these things, kuna, di tatun magutum, magutum ang bilog nga, ang iba nga probinsya, pero rugya sa Antique, wara't gutum. Ay kay, matud-an naman sini ira, kung wara't drapli, agto sa Nasan, kag manginas to, sabawan, tanga malunggay, solve ang imong igma or pamahaw. Agto ka to sa puno kang kawayanan, kali kang tambo, gat-an, tanan run. Amo ra ka supposed to be ang plastada kang Antique. If we know how to manage our local resources. Kag amo dya ang mga, may program kauna man mo, kang time ni Villo, local resource management. Amo ra ang nag-inspire. Halin rugto man to sa libro nga Small is Beautiful, nga ang mga kabukidan ta may mga terracing. Agud mapuslan. Hay 83% ang bilog nga Antique. 83% bakulod, banglid, bukid. 17% lang kang Antique, patag. Dyan pa ang mga kabalayan. Dyan pa ang mga karsadahun. So, pira lang gid ang atun taramnan. Kami to sa Antique, sa Anini-y, kuon namun to, ma-overseas na lang kita. Kon di ta karado kang taramnan, rado ta kalawod. Amo ra duro-duro nga nagasakay tana sa, ano. That's how mag-adapt sa sitwasyon. And nangin mayad gid si Evelio dyan kara. Hay kon duro lang kwarta na kato ka probinsya kang Antique, time ni Evelio, ano gid tana. Indi man gid kinahanglan nga ipaano pa natun ang Binirayan, mga iba pa nga mga programs ni Evelio. Indi makahalin-halin si Evelio. Naghalin lang si Evelio, hay ginsaksi mismo to si Cronin. Pagkitaa nanda sa Amerika, why nga nag-eskwela tana to? Kay ginhagad ni Marcos si Evelio nga mapa-re-elect as governor sa idalum kang ticket kang KBL. Baw ti ginasuka. Indi gid tana si Evelio nga to. Kapin pa, tanan nga gin-nominate ni, ang gusto ni Marcos, ginpaagto sa Negros. To sa balay ni Benedicto, ang tanan nga mga bisita, pinangtiklod kang gwardya sa may swimming pool. Indi ikaw makatakas kon indi ka magbisa sa dapa-dapa kang hari ka Negros. Ti indi ni Bello gid mahimo to. Nagtakas na si Bello kag magkuon nga, "I'm not interested because I have a scholarship sa Harvard." Nagpanaw tana to sa Kennedy School of Government, sangka college within Harvard University. Kag si Ted Kennedy, nga amo ang nagagasto, ang pamilya nanda, kang mga Kennedy ang nagagasto kang amo ra nga college, kang School of Government, nagpanaksihun man nga amo ra ang istorya ni Bello. Kag nagapanikasug gid si Bello mabalik dya sa Pilipinas. Amo ra, 3 days before kang eleksyon nga ginkamatyan ni Bello, pinadara na bata na rugya, si Ted Jr., nga mag-imaw lang kay Bello. Hay man-an na nga kon imaw na si Bello, hadluk gid ang military. Or kon sin-o pa man nga nagahingabot nga pati ang bata ni Kennedy maumid. Pero after ka 3 days, hay fourth day kag mapatay si Bello mo. Ika-third day, nag-uli si Ted Kennedy, si Junior na. Nagbalik nila, panaw sa, balik sa Amerika. Ika-fourth day, lab-ot tana. Hambal man ni Mitra, si Mitra, si Ramon Mitra, senador kato. Bahul nulsul na. Nanda, we should have brought Evelio to Manila. Pagkamaan natun nga delikado kabuhi na to. He could have been the best president the Philippines ever had. Amo ra hambal ni Mitra. So, andut nga indi magpapugung si Bello nga mauli gid. Ang rason na, he will continue the cause and the fight of Ninoy Aquino. Hay patay si Ninoy mo. Pag-abot na rugya, patawag na kami. Meeting-meeting. Hasta nga nagkuon si Bello kanakun, "Dinagyang, Bern, panaw ko sa Iloilo sa Dinagyang, tipuna bi mga kabataan." So, nagaati-ati tamon to sa Dinagyang. Amo man akun nga tanan nga mabungguan ko mga kabataan nga Antiqueño to. Kuon ko may kiritaay, naghiwat kami ka kiritaay, basi gusto nyo magtambong. May special guest kita. Kuon da, sin-o? Kuon ko si Bello. Mapati kamo. Kang gabii nga to, nga naka-schedule, karwa magbalik-balik ang sangka squad nga mga manugpatay man kay Bello. Pero nag-abot after kang yapon, kag kang alas 9. Abot si Bello, dali na lang mag-alas 12. Kag ang mga kabataan, wara nagauruli gid. Wara magtururog, kay man-an da maabot si Bello. And then, rugto kato nga meeting, ginpirit kang mga tawo, kang mga kabataan, si Bello nga madalagan assemblyman. Hay gusto tana ni Bello ma-NAMFREL. Pero gusto tana kang mga kabataan, sara ako rugto kato, nga si Bello gid ang makandidato. And so, right there and then, we organized the Students' Dream, Democracy, Reforms, and Evelio Javier for Assemblyman Movement. So, Students' Dream. Kag ang hulag kang mga kato, ang kumpanya, hay rugto ko sa Iloilo gatrabaho. Rugto, mga kabataan kag mga estudyante ang ginakumpanyahan, agud pag-uli na sa balay nanda, kumpanya na ana ginikanan. Ginikanan, ana pamilya lang ang kumpanyahan. Ti duro-duro gid eskwela bay to. Amo to nga daag si Bello, kag amo to ang sakit buot kang mga katawhan nga nagabida man to kay Marcos, nga madaag gid si Marcos Antique, pero landslide rugya si Cory kato. Kag amo run to ang ginhalinan kang paghingabot kana. The week before, ang kami nga mga leaders na, mga napanghambal kon kinang-anhing run talaga dya, ginpangtipon, nagtipon, kag kami ang nagagwa nga second layer. Kon sa pandemic, may second layer, second layer kami. Kay ang mga tradisyonal nga mga politiko, nga leader kang Unido kag Liberal, 2 weeks before, di run kahulag, di run kalibot, di run kumpanya, hay hadluk run. So kami ang nagapangamang sa mga banwa-banwa. Kag ginmisahan kami antes kami magburublahug. Nagpangalawat run kami, gin-assume nga Anytime, one of us will be dead. Pero hambal ni Villo, bago kamo nanda tingkawon, ako gid kara ang unahun. Pero whatever, kon ano gid man matabo, palabug-labug lang kita kang prosesyon pa sa atun nga lubung. Amo ang challenge ni Villo. Kag na-prove na. Second sa pinakalawid nga prosesyon sa istorya kang Pilipinas. Second kay Ninoy. Isipay, halin sa Baclaran. Halin sa Baclaran, paagto sa Loyola, sa may Ateneo. Pinakalabug nga prosesyon. Ginmisahan tana rugto sa may football court. Pagkagabii, rugto ginplano, nagpabilin ang mga leaders, kag ginplanuhan run ang civil disobedience. Umpisa run kang street fighting. Umpisa run ang rebolusyon. Pero, kon buhi si Villo, Villo would like it to bring reform, democracy, kag kauswagan in peaceful means. Kon buhi si Villo, indi to magsugot. Pero, amo gani, indi ta mapunggan, kay may ana nga termino, suno sa pari, kay Cronin. You should, kuna ako, maestro na lang ako, pero I'm very proud and appreciative. I'm grateful nga nangin estudyante ko si Evelio. How much more kamo nga mga Antiqueño? You should be proud. You should take pride kay nangin kaimaw nyo si Evelio sa ana nga kabuhi, and nangin kaimaw na kamo sa pagpanikasug. But along the way, let us not forget ang mga nagkaramatay, ang mga pito ka pinatay sa may Pangpang nga mga manugkumpanya na kato. Kag iba pa nga nagkaramatay run man nga nag-uyang man kanda panahon kag anda nga talento, abilidad. Duro pa ang wara ko ma-mention ba. Halin sa mga leaders, halin kang after kay Villo, kanda Boy Ex, kanda ni Governor Plameras, kanda Inday Sally, hasta kay Gov Dodod, kag kay DSL Loren. Pasalamat kita. Hay pinakaduro nga project, nagkaratabo sa talaga hay duro-duro kag bakas ang si Deputy Speaker Loren sa anang mga programa sa kultura, kag para sa pangabuhian ta rugya. Likewise, ginasabayan kang katandus man ni Gov Dodod. Indi ko run ma-mensionar pa ang iba. Pero, Antiqueños, let us take pride sa kamatayon nga dya ni Evelio. Tungod, suno sa mga kaparian, suno sa mga iba nga observer, Evelio has made Antique the shrine of freedom of the Philippines. Salamat gid sa inyo nga pagpamati. Kabay nga bugayan kita kang mayad nga lawas kang atun nga makaako. Antiqueños, this is Evelio B. Javier, and let us always remember and put in our hearts and honor his memory and heroic deeds for our province, Antique. Sa liwat, duro-duro gid nga salamat. Kruhay, Antique! Kruhay, Evelio B. Javier! Antique nga ami Lawas mo sa Harumad sa Antique. Imo sarige, amun gid nga bantayan ang damgo mo nga katuanay ginpanghimatyan. O Antique, nagabutra